Кин али гинэ кожиз Светаос доры куное, гажаса ӧтиськомы, куноосынымы ӵош туннэ утчаськомы асьмелэсь образмес. Адями, образ шуиськом бере, адямиез син азямы пуктӥськом ведь, тус шуэм со луэ, но адями сяна аслэсьтыз образзэ утчаны тырше кар но, котькуд улос но шуыны быгатысал мон. Вот каръёслэн но вань асьсэлэн образзы. Ну, зэмзэ но, тани Ижкармес басьтоно ке, со номырин ик уг висъяськы мукет таӵе ик трос завод каръёслэсь. Ну, арысь аре кӧня ке чеберске ик. Завод трубаос, туж умой ӵындо ке со, со ведь ӵындэмысь дугдо ке, мар ке но мӧзмыт вакытъёс пуо кадь та городэ. Архитекторъёс, дизайнеръёс, соос лэсьто городъёсмылэсь тусбуйзэс. Калыклы кельше ке со, кыӵе ке но стилен юнма кыле историе, тани шуом, тодӥськомы классика амалэз, готика, модерн, постмодерн амалъя пуктэм быдэс городъёсты но, нимысьтыз коркаосты но. Асьсэлэн стильзы вань котькуд суредасьлэн но, шуыны луоз, дизайнерлэн, архитекторлэн но, модаез кылдытӥсь адямилэн но. Кудӥз ке тани пӧртэм стильёсын ас быгатонлыкъёссэ эскере, нош мукетыз одӥгзэ кутэ но уг вошъя ни. Кельше солы, соя со луэ. Мон тани синмаськисько туала егитъёслэн утчаськонзылы, шуом. Ведь пӧртэм удысъёсын, пӧртэм амалъёсын асьсэды возьматыны но тыршемзылы, утчаны но, мукет ласянь куддыръя сюлме уг но лякиськы со утчаськонъёс. Тани алигес Женя Бикузин, егит суредась, возьматӥз стрит-арт, ульча искусство нимо адӟытонзэ. Огласянь сое искусство шуыса ниманы но уг луы кадь, ой, ведь, мукет ласянь, ну, адями мар ке дауртэ ук отын, кызьы ке утчаське, мар ке тырше лэсьтыны, озьыен со улыны быгатэ дыр, кызьы ке но азинтӥськыны, озьы-а? Утчатэк зэмоссэ уд шедьты. Ну, та пумысен мыным туж кельшиз Василий Морозовлэн малпанъёсыз. Со кемалась ӧвӧл, Ижкарамы усьтӥз ук оброс суредонъёсъя школа. Мон алигес со доры вуылӥ и возьматэме потэ учкисьёсмылы но, кыӵе малпанъёсын уло отын ужасьёс но, дышетскисьёс но. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас, Святый Боже, Святый. Ми занятиосын кутскиськом вӧсяськыса, да, вот со самое главное, наверное, что татын уж кутскыны кулэ вӧсяськыса. Тӥни та вань ужъёс дышетскисьёслэн яке бадӟым адямиослэн ини? Та дышетскисьёслэн. Но татын разной сыӵе нылпиос, кудъёсызлы тани, например, школаын дышетсконо вал, 10-й, 11-й классын дышетско, дипломной уж лэсьтӥзы, кылем ар диплом басьтӥзы. А кудъёсыз уже тани, шуом, быдтӥзы вал институт бере, татчы лыктӥзы или дышетско институтын. Милям сыӵе, ну, дышетскисьёсмы разнойёсыз луо татын. Кудъёсыз и школьникъёс вань, и бадӟымъёсыз но вань. Ну, уд ведь улля. Лыкто дышетскыны, значит, соослы со кулэ. Тани татын али адӟиськомы. Да, тани таӵеосыз но вань, и тани егитъёсыз но вань. То есть тани милям туж интересно, Людмила Леонидовна, со, ну, со удмурт выжыысь потэмын, но со удмуртэн уг вераськы, так. Вот картэз солэн бигер, бигер картэз, так. Ну, шуом, со али вот именно вуиз со куинь ар, ну, третий курсын али дышетске, вот. Ньыль ар, да, вуиз, вуиз и шуэ, вот, ну, обязательно, пе, кулэ дышетскыны иконописной школалы. И вуиз со тани Выль ар бере, мон шуисько, мон кызьы басьтом тӥледлы, уже занятиос мыно, занятиос уже, значит, это, давайте сентябре лыктэ. И со бӧрдыны кутскиз, мон шуисько, малы бӧрдӥськоды? Со шуэ, вдруг, пе, мон это сентябрёзь уг ни ул ни, вдруг, пе, куло. И мон жаляса басьтӥ сое, жаляса, кызьы озьы вераське кышномурт, значит, басьтӥ, пе, оскалтом хоть кызьы быгатэ. И со али милям, ну, туж но туж умой ужась вообще. Со туж чебер лэсьтэ, кыӵе ке аслаз солэн колоритэз, и али со тани мудоръёс гожъя ни, да, солэн та ужъёсыз, так? Не только солэн, уже со Николай Угодникез гожтӥз, да, и ми сое, значит, иконописной школалыя кузьмам, значит, это асьме митрополитлы. И вот со, ну, туж чебер уже быгатэ гожъяны, собере со тани первый, второй курсэз, да, со вообще за полгода, шуом, будӥз, ортчиз, вот это. До этого вы рисовали? Вы художник? Нет, я без образования художник. Так, только занималась живописью и в садике преподавала рисование. Вот, а так нет. А насколько это вас вдохновляет? Вот, Я не знаю, это просто жизнь. Мне здесь так хорошо. Просто хорошо. Я прихожу, и воздух другой, всё другое. И вроде хочется, ну, надо бы в больницу сходить. И всё откладываю, откладываю, а потом это, забываю про всё. И думаю, опять год прошёл, я в больнице не была. Ну, тани та черкпушез ми тоже суредам. Та уже ученикъёсын ӵош лэсьтӥм, та первой милям та черкмы, кудзэ ми полностью суредам. Али ми тямысэтӥ черкез суредаськом ини. Шуом, али ми умойгес ини, золгес суредаськом. Но мон малпасько, таиз тоже милям туж чебер луиз. Это всё же Казанской Божией Матери, и ми вот трос сыӵе растительный орнамент лэсьтӥм татчы, да, кыӵе ке буёлъёсыз сыӵе более женственной луэмын татын, так. Ну, уже общей, шуом, концепция, ку черкез лэсьтӥськод, уже со святойя, солэн кыӵе ке буёлъёсъя, композициосъя уже общий настрой луэ. Образэз кылдэ ини. Образэз, да, ас черклэн. И со каждый черклэн вот аслаз образэз. И вот ми соя вот тыршиськом первой, вот эскизъёс лэсьтӥськом, кызьы со умойгес луоз, так. Тани богородичный цвет асьмелэн лыз, да, и вот тани лыз, основной цвет лыз, со лыз буёлъёс кошко милям. Вот. Ну, али тани ми кутским, тани иконостас та милям ӧвӧл на, так? Ми али тани асьмеос ини иконостасъёс лэсьтӥськом, так? И вот тани бурановской бабушкаослы верано луоз, так, что ми уже суредаськом соослы мудоръёс, уже лепнинаос тани мыно. Соослэн ещё липетсыз ӧвӧл на черказы, так? Но ми уже кутским соослы иконостас лэсьтыны. И вераса луоно луоз, так? Милям самой умойёсыз и удмурт нылъёс гожъяло мудоръёс соослы али. Шуом, самое главное, значит, шуом, со татын канонъёс луыны кулэ, да? Татын богословное, шуом, отношение суреданэз, кызьы суредаськод. Татын ведь не просто та кыӵе ке композиция, кыӵе ке сюжет, да, кыӵе ке, так. Вот татын именно кулэ вот та ведь, та мудор вӧсяськонлы, вӧсяськисьёслы гожтэмын, так. И соослы кулэ сыӵе лэсьтыны ужез, так, кудъёсыз мед валамон луозы, мед чебер луозы. И самое главное, мед канонической, правильно гожтэмын мед луозы, так. И со черк возе, возе со канонъёсты, шуом. И со, наверно, туж умой, что канонъёсъя, канонъёс вань каноны, да? Но соосты возиськом, соосты возиськом. И соос татын уд шу, вот, уже всё иконописец аслэсьтыз, шуом, образзэ уг ни лэсьты ни шуыса, так? Татын всё равно кӧня уж вань, всё равно каждый нылпилэн аслаз ымнырыз. Аслаз тани буёлъёсты адӟонъёс всё равно со сётэ. И вот, шуом, тани пусйераз бере выставка Марат Гельман лэсьтӥз, да, современное искусство, да. Отын тани, как бы, мон адӟи, со, видимо, даже нылаш Удмуртиысь потэмын, 44-й лицейын дышетскемын, собере университетын дышетскемын. Вот, и со шуэ, что вот, кызьы это самое, да, моё видение мудоръёслы. И ведь отын возьматъязы, кызьы со, ну, искажённой маскаосын Троица, со пусйерайслэн уже маскаеныз суредамын, да, Троица Святая, так. Ну, и со нылаш шуэ, со пе луоз, вот современное видение мудорлы, современной мынам пе адӟеме, и со мудорлы пе, со картиналы вӧсяськозы уже современной молодёжь. Вот со, ну, туж но туж ошибочной со, знаете, вот это, да, ну, со вӧсяськисьтэм адями, язычник, богохульник, только сыӵе суреданы быгатэ мудоръёсты. Асьмелэн тоже художникъёс вань, кудъёсыз тани быгато, значит, куать киын суреданы, значит, это, спасителез, да. Москваын но сое выставлять тӥзы, да. Фамилизэ уг верало, тодӥськоды, наверно, со художникез, так. Пинал пияш, так. Ну, со вот куать киын, значит, спасителез суредаса, как буддийской кыӵе ке богез, да, лэсьтыса, со, ну чё, мар со? Со просто вот, ну, издевательство. Издевательство, так? И татын Инмар уте, Инмар уте, так? Именно со канонъёсын, так? Чтоб медаз адями поты. Ну вот, тани праздничной, шуом, да? Благовещение, так? Ну вот, вань соос туж, вот книга вон возьмато тӥледлы, да? Соос туж но трос лэсьтэмын, ку Богородица доры, значит, это, лыктэ ангел и вера. Так? И соос туж тросэз. Трос изображение сыӵе, так? Но вот основной композиционный строй, шуом, да, линия, вот со обязательно кулэ. Огъя мон шуисько, тросэз уг валало со сярысь, да? Тани таӵе вань образцы древнерусской иконописи, так? И татын тани как раз возьматэмын графический, так? Татын вообще с благословления, значит, патриарха, ещё, значит, благословление сётэмын, так? И татын тани со мынэ, так? Кызьы Спасителез лэсьтыны. И вот татын со, тани музыкантъёслы, мон шуисько, валамонгес луэ, ку музыкантъёслы тани нотная тетрадь сётэ, да, нотаос, так? И соос ваньзы шудо нотая, соос ведь, тани Чайковское шудо, так? Нотаос одӥгъя гожъямын, да? Но каждыез ведь по-разному музыкантъёс шудо, так? Каждыез музыкантъёс разной шудо, так? Озьы ик тани милям канонической вань изображениос, так, шуом тани. Та самой со, кудӥз благословление сётэмын та суредъёслы, так, и таос тани вань. И вот ми таосъя, шуом, гожтӥськом, так, но всё равно ведь та композициосты уже музонысен лэсьтозы нылпиос. Ученикъёс, например, иконописецъёс, так, ваньзы музонысен гожтозы, так. Тросэз адямиос, например, да, валатэк адямиос шуо, что вот кулэ суреданы, ну, как академическом плане. Вот со, шуом, мед дӥськутъёс, кызьы адями вылын, адями мед тупалоз адямиослы, вот, шуом, кызьы дунне вылын ветло, да, кызьы вот это, так. Со вот это, шуом, валатэкгес. Потому что татын со всё равно не картина жанровой, так. Со не просто кыӵе ке портрет, да, со иконопись, так. И татын луыны кулэ самой главной духовностез, да. Зэм ик но, образъёсты суреданэз нокыӵе мукет суредан стильёсын, амалъёсын уд сура. Солэн аслыз гинэ тупась куронъёсыз, суредась сое чакласа кылдытъя ни ужъёссэ. Нош писатель сярысь верано ке, гожъяськись сярысь верано ке, озьы ик со но аслэсьтыз стильзэ, образзэ утча ук, ведь литератураез эскерись, тани пӧртэм гожъямъёсты эскерыса, адӟе, тани таизлэн киыз та, тани тазэ гожтӥз таиз автор шуыса. Асьме гожъяськисьёсты басьтоно ке, шуом, Пётр Захаровез, кыӵе солэн образэз кылдэ гожъямъёссэ учкыса, лыдӟыса? Мон со шоры учкисько ини. Ӟечбуресь, Пётр Михайлович. Ӟечбуресь, Пётр Михайлович. Ну, зэмзэ но, тӥлесьтыд тани гожъяськон манердэ со ведь нокинэн но уд сура, со кылъёсты ӵогылыса но, шуом, вераськон, гожъяськон манерды. Со тӥляд нимысьтыз утчаськыса сыӵе шедьтӥды-а, яке со сюлэмды курон вал-а, сюлэмдылэн куронэз? Ну, со кызьы гожъяськиз, со вот весь тон утчаськод, кызьы выльзэ усьтоно, да? Аслэсьтыд кыӵе ке но ымнырдэ шедьтон, нырысь вал, вот юри мон кошки вал со стилез утчаны, куке соку, потому что тани Миша Федотов куке улэп вал ай, Миша Федотов одӥг стилен гожъяське вал. А мон пыри литературае, пыри Цойлэн, Гребенщиковлэн, Высоцкийлэн, вот со смесь вал, отӥ мон пыри. Миша Федотов вообще со паймиз, даже удмурт кылын можно тазьы гожъяськыны. Авангард. Авангард, таӵе образъёс, таӵе метафораос кылдытыны. Мыным кельше вал со литература, тодӥсько, мон соку Бродскийез яратӥсько ни вал. Вот, а удмурт литератураын Бродскийез уг но тодо вал ай со вакытэ. Вот со кыӵе ке, ну, тодо вал сое, да, тодо вал, но адӟем уг каро вал. Ну, сюлмаз уг басьто. Сюлмаз уг басьто вал. И со кызьы ке но монэ вечно туннэ нуналозь нуэ литератураез яратон, вот, мае мон яратӥсько, мон отчы кыстӥськисько. Кылбуран амалады чурыт, тани метафораос сярысь верады ни, мукетъёсызлы тупасьтэм лэчыт, чурыт ӧвӧл дыр, лэчыт образъёс кыӵе ке но, лэчыт кылъёс шедьтыны тыршемды, со тӥляд образды лыдъяськод-а, тӥляд стильды лыдъяськод-а? Мон вераны туртӥсько аслэсьтым малпанме озьы, со кызьы мон сое валай. Но со понна утчаськоды ук кыӵе ке но кылъёс. Уг утчаськы, мон сое вераны тыршисько, озьы кызьы шӧдӥ. Кызьы адями умойгес сое валалоз, со мынэсьтым малпанме. Яке кызьы тӥ шӧдӥськоды? Мон шӧдӥсько, тани вань шӧдон, да, мон шӧдӥсько, мар мыным вераны туртте инбам, да? Инбам, Инмар, там, абсолют, тани та отношениосысь. Мон сое шӧдӥсько, мар ке но монэ нырысь кыске. Мар кыске, мон валасько, мар татын. Вот мон ветлӥсько со кытӥ, кочышкозь, Несветлы, там, или пуны, да. Мон мар та татын. Вот ведь мар ке но татын монэ паймытэ, мар та таӵе. И мон сое шедьтӥ. И кызьы сое возьматыны? И со шедьтӥ, табере мон валай, мон сое шедьтӥ, вот со. А кызьы тае возьматыны кулэ? Вот озьы, кызьы тон со котыртӥ ветлӥд, да, и кызьы тон лыктӥд, озьыгес возьматыны кулэ, и соин ик тон уже малпаськод лишнизэ куштоно, ну, бергамдэ аслэсьтыд, это, потому что тон янгыш кошкид со пала, собере берлань берытскид, мар со кулэ, ведь вот кельтыны турттӥськод созэ гинэ, кудӥз лабиринт кадь, тонэ пыртэ со лабиринтэ. Нош кытӥяз тани малпан кылдэ тӥ, малпан котыртӥ но уд гожъяське шуыса, кылъёсын шудыны кутскиськоды шуыса. Солэсь шумпотон басьтӥськоды. Кылъёсын шудон, таиз кыкетӥез сыӵе аспӧртэм паймон, паймон, потому что со потэ дыр нырысь кылъёсын шудон, да, но учконо ке удмурт кыл шоры, со настолько со европейский кыл, одӥг ласянь. Со туж европейский кыл, и со туж современный кыл. Учконо ке, вот туннэ, Ну, тӥледыз лыдӟоно ке зэмзэ но, сыӵе малпан кылдэ. Ну, мукет ласянь, со Тибетэ но сэре вуттэ, со кылъёслэсь выжыоссэс утчаназ. Китай кыл борды но вуттэ. Ӧвӧл, мон вутто, вутто сое, да, вуттыны луоз, ариецъёс доры но вуттэ. Ӵукка ма вуиз ук ини асьме доры. Ӧвӧл, тани мон одӥг гинэ кылэз верало, да, куала. Ваньды тодӥськоды, мар со куала, да? Мон сое тодӥсько вал дурысь куала шуыса, со кузница шуыса. А татын со асьмелэн куа, там куала шуисько. И куа, малы сое гожто, малы ке шуоно, орфографически со ква гожтыны кулэ вал сое, да, квала вераськиськом вал. И ӟучъёслэн хвала со, да, ик со ик малпаськод. Оказывается, со кылдэмын ковать кыллэсь, то есть ковальня, да, а коварный, со, оказывается, куке но туж визьмо вылэм, коварный. Со не урод, а визьмо, головастый шуэм, потому что араб кылын кофа — это голова, йыркобы. Вот дальше. Ой, ой, вот Голгофа, Голгофа, кудӥз Голгофа — это мёртвая голова. Со еврей кылын кул кофа, кул коба. И кобы. Кобы, йыркобы, йыркопар, копар, да, вот, и кобы, инбамысь, бадӟым кобы, пичи кобы, кудӥз берга кол котыртӥ, да, шуом, северный кизили котыртӥ. Вот асьмеос вуиськом. И копар, вообще-то, со луэ как раз Ветхий Заветысь, тӥни со, кудӥз Нойлэн ковчегез, со нимаське копар. Вот мон учкисько, паймыса учкисько Светлана шораз, мыным кылдылӥз, кылдыне программаосме дасякум, тазьы кенешыны Пётр Михалычлэн. Пётр Михалычлэн образэз соин ик мыным, мон понна, тодӥськод-а, кыӵе? Утчась, ялан утчась, но паймытӥсь. Тон ноку но ӧй малпаллясал тани та кылъёс кытысь ке отӥысь потэмын шуыса. Кыӵе соослэн выжыоссы быгато луыны. Нош со тонэ малпаськонэ уськытӥз, табере тон бугыръялод но учкод. Нош «Инвожо» журналэз лыдӟисьёс со сярысь тодо дыр, ой ведь? Ну, отын вань куд-ог статьяос, но берло дыре мон со статьяослэсь кышкасько, потому что, ну, отын вань туж трос, удмурт кыл со укрязычный ведь, со отын вань кулэтэмез но трос. Потому что со кулэтэм образъёс кыско тонэ и пыдло кыскыны кутско. И вот асьмеос тани кыед кылэз, если шуиськом ке, мукет кылын, сыт кылзэ шуиськом ке, отын сатана вань, да, отын сутон вань, отын вань мукетыз и так далее. Кекуанса пукетын. Тодӥсько шуыса, со паймытыны быгатэмез, мон паймисько. И инсити там, да, вот шуисько там, Букропов пе, Фёдор Букропов шуэ, тӥни татын Сити магазин усьтӥллям. Да. Ну, со учконо ке, со туж серем, да, ну, удмурт кыл настолько вашкала, вот аз есым царь шуиз вал Иван Грозный, и аз котькытын со кылдэ, асьмелэн азь но отысь кошке, да, азяз усиз, азяз кушты. Азяз куштон со вообще-то куштыны туж кудёке, да, самый-самый азяз ик. Вот, например, Инмар куке Библиез, Инмар вера аслыз дунне кылдытонэз. Был вечер, был утро. Это был день первый. Малы со именно был вечер, шуэ нырысь ик, а не утро. Потому что вот со вашкалазэ возьматэ. Асьмеос отчы мынӥськом, обратно. Потому что нырысь вал уй, тьма, да, вечер, а собере утро луэ там. Потому что обратно мынэ лыдӟон-то. Вот сое нокин но со мур со шоры уг учкы, а вот куке сое яратӥськод удмурт кылэз, яратӥськод вообще со кылэз вообще. Кыл со самой бадӟым информация, мон шуисько, со вулэсь но зол нуллӥсь информация. Тани тылэз, электричествоез умой нуэ, шуо, берло дыре медь, да, вот тани алюминиез воштыны турто медной проволока, со мар-мар, но эшшо золгес проводникъёс вань, а вот кыл со одӥгез туж зол проводник. И со озьы ик нуллэ уродзэ но, озьы ик нуллэ умойзэ но. И вот татын вань литература люкиське кыклы, одӥгзэ вот бесъёс лэсьто, одӥгзэ лэсьто ангелъёс, инмаръёс лэсьто. Вот и татын туж секыт бырйыны. И мон куке азьло вуи, мон валай, что Азраил — это ангел смерти, отын вань чувашъёслэн Азель нимаське со как раз, Азазель еврейёслэн, кудӥз нуэ, пустыняын улэ. И со туж сутӥсь, туж, кытын сутэ, кытын пустыня кылдэ. Асьмелэн Эйзель, со ик со. Вот ваньмыз со кыске отчы, и со кышкыт кужымъёс, кудъёсыз кыскыны кутско. Сое вормыны уг луы, куке тон Инмарен уд улӥськы. Ну, Инмарен улом соку. Туж бадӟым тау луэ тӥледлы лыктэмдылы. Малпасько, тӥни та тунсыко вераськон азьланьтӥськоз ай, туннэ образлы сӥземын вал. Ну, асьмеос образ верай. Кыл пушкы выйим, ой, мыным со туж кельшиз. Ну вот, со кылъёсын шудонды тӥледыз кыӵе ке пеймыт кожъёсы медам вутты? Пеймыт кожъёсы ми ум вуэ, потому что вот куке сюлэмын Инмар вань, да, шуом, а вообще вань, тани ведь малы асьмелэн удмуртъёслэн туннэ нуналлы асьмеос пӧртэмесь, шуом, тани юады вал, мар со удмурт образ. Мон шуысал, удмурт со туж чидач, да, и возьыт со возьдаськон, да, со кышкан ӧвӧл со, асьмеос весь шуыны туртском, что возьдаськон со урод шуыса. А со возьдаськон кылдэмын возён кыллэсь. Возь тани, да, постоянно со улэп, возе со, да, возе, возьыт со возе. Возе адямиез та улонын, и мыным потэ, что удмурт адями, вот со туннэ валантэм улонэ кылемын соин, малы ке шуоно, тани если асьмелэн язычество вал, да, туннэ жрецъёс ӧвӧл ни, да, асьмеос ум быгатӥське ни. Соин ик кыле одӥг гинэ православие, со туала оскон со, и асьмелэн ведь удмуртъёс почти ваньмыз православноесь, если учконо ке. И просто сое шуыны кулэ, мон отын. Просто малы асьмеос утчаны кулэ ещё кыӵе ке но мукет арбериосты, мукет образъёсты. Нош мон сӥзьысал, котьма ке но утчаське, бугыртэ милесьтым но мылкыдъёсмес но, малпанъёсмес но, тунсыкъяськонъёсмес. Ми но мед бугыръяломы. Но тросгес тодомы дунне сярысь, дуннеен валче, Инмарен валче. Улонамы пыр-поч каръяськиз ини интернет, дунне вотэслэн но аслаз тусбуез, ведь котькуд сайт, котькуд бам утча аслэсьтыз ымныртоссэ. Удмурт бам чылкак висъяське мукетъёсызлэсь, ӵапак отысь ик аслэсьтыз тунсыкъяськонъёссэ быдэстэ, шуом, иворъёсты утча Александр Бикузин. Ӟечбуресь! Мар выльысь интернетын, мар сярысь вераське удмурт калык вотэсын, кытын но кызьы шутэтске, мар сярысь малпаське. Вань та юанъёслы валэктонъёс утчалом матысь минутъёс ӵоже. Ар ортчыса Сочиын Олимпиада кутскоз. Быдэс дуннеысь статистикая но аналитикая агентствоос чакланъёс лэсьто, кыӵе кун кӧнятӥ инты басьтоз огъя зачётын, кӧня зарни медальёс оглом луозы. Нош удмуртъёслы тунсыко: Брангуртысь песянайёс кырӟалозы-а Олимпиадалэн сӥё-дано усьтӥськоназ? Нимысьтыз радъямын куара сётон, но отын тросэз малпа, оске, Брангуртысь песянайёс одно ик Олимпиадаез усьтозы шуыса. Мӧзмись студенткаос нош интернетын нимысьтыз асьсэлы группа кылдытӥзы, «Мыдлань» нимаське со. Отын соос удмурт кылын туала нылкышно роман гожъяло. Озьыен, таин, тани отысь кылбур чуръёс. «Номыр карыны» нимаське. Быдэстэ Александр Бикузин. Мыным номыр карыны. Санко ужын мон дорын мӧзмыт. Учкисько телевизор. Тани таӵе кылбуръёс. Ну, гажано нылъёс. Но малы учкиськоды мӧзмыт тӥледлы телевизор, вань ук интернет. Пыре интернетэ но дырды асьтэос ук шӧдэ, кызьы ортчоз, тӧлӟоз, шуод-а, мар-а. Ӵапак интернетысь ик мусо Санкостылы тӥ шедьтыны быгатӥськоды ӟечкылан открыткаос. Тодады вайытӥсько, матэктэ яратӥсьёслэн нуналзы. Тужгес но сое нылъёс яратоды та нуналэз пусйыны. Озьыен, пыриськом интернетэ, быдтӥськом асьмелы кельшымон ӟечкылан открытка. Тулыспал толэзьлэн 21-тӥ нуналаз быдэс дуннеын анай кыллэсь нуналзэ пусъё удмуртъёс но. Та ужрадэз сӥё-дано пусйыны малпасько вал но, но, кызьы шуо калыкын, вал но скал. Йырвизь сынась шудонэ пыриськыны нокин мылкыд ӧз кары, соин ик проект пытсаськиз. Удмуртъёслэсь крезьгур удысэз но басьтоно ке, син азям нокыӵе но выль клипъёс ӧз йӧтэ. Урод ивор гинэ кылӥське, Silent Вугур группа ӝоген уз ни лу шуыса пытсаськоз. Ми герӟаським вал Анатолий Галихановен, со группаысь бас-гитарист, но со шуиз, группа, пе, уз быры, отысь кошкоз ачиз Анатолий гинэ. Кытчы, ӧз вера, но валэктӥз, шунды пуксён пала шонтоз. Озьы ке но, вань ӟеч ивор: Дмитрий Загребин «Мистер Шлягер» дано нимзэ утён вылысь вожвылъяське. Али гинэ со гожтӥз выль кырӟан. Али ӵектӥсько кылзыны солэсь выль кырӟанэзлэсь демо-версизэ. Тон гинэ мынам сюлэмам мусое, тон гинэ мынам улонам шудбуре, тон гинэ мынам, тон гинэ мынам, тон гинэ мынам яратонэ. Таин туннэ понна мынам ваньмыз. Бугыръяське интернетын, утчалэ тунсыко иворъёсты но шедьтэ соосты myudm.ru сайтысь. Ӟеч луэ. Мон, Светлана Кибердина, сӥзисько ваньзэ умойзэ гинэ. Кылзэ сюлэмдэс, эн кылзэ супыльтонъёсты. Нош мон, Светлана Белых, дэмласал мода сьӧры уиськись нылъёслы-а, пиослы-а: нырысь ик шедьтэлэ асьтэлэсь образдэс, стильной лыдъяськемды, луэмды потэ ке, кызьы асьтэдыз шӧдӥськоды. Ну, собере котькыӵе дӥськутэн тӥ мед луоды синмаськымон но туала луоды. Нош мон, Светлана Пикулева, шуисько: таза луэ, утё тазалыктэс, мода сьӧры уиськонъя эн вунэтэ, тазалыклэсь дуно дунне вылын номыр ӧвӧл шуыса.